Halo, ketemu dengan saya lagi, Rosek Nur Syahid dari Pro Fauna Indonesia. Yuk, sekarang kita bersama-sama mengenal apa sih itu hutan hujan tropis. Hutan hujan tropis adalah hutan yang terletak pada kawasan di posisi 10 derajat lintang utara dan 10 derajat lintang selatan. Sehingga dengan demikian tentunya Indonesia menjadi salah satu negara yang menjadi tempat adanya hutan hujan tropis. Hutan hujan tropis di negeri kita tersebar luas di Pulau Kalimantan, Pulau Sumatera, Jawa, Sulawesi, dan di tempat-tempat yang lain. Nah, apa sih ciri-ciri umum dari hutan hujan tropis? Selain tadi secara geografis, hutan hujan tropis itu mempunyai ciri-ciri umum. Misalnya antara lain adalah curah hujan berkisar antara 2000 hingga 4000 mm per tahun. Kemudian dengan suhu rata-rata berkisar 25 derajat Celcius dengan kelembapan 80%. Nah, dengan kondisi seperti itu, maka hutan hujan tropis menjadi tempat yang sangat ideal bagi keragaman jenis tumbuhan yang luar biasa. Sehingga hutan hujan tropis disebut-sebut sebagai tempat paling kaya akan keanekaragaman hayati. Misalnya sebagai contoh, di Pulau Kalimantan saja sudah tercatat teridentifikasi ada 40.000 jenis tumbuhan, ya, termasuk lebih dari 4.000 jenis pohon keras yang punya nilai ekonomi yang bisa dikembangkan lebih lanjut. Nah, kemudian ciri-ciri lain di hutan hujan tropis itu karena pohonnya begitu tinggi, kemudian dengan tajuk yang rapat, dengan kanopi yang rapat, ditambah lagi dengan adanya tanaman-tanaman merambat, liana, epifit, anggrek, paku-pakuan dan sebagainya, itu di lapisan bawah di tanah di bawah pohon hampir susah untuk tumbuh semak-semak. Ya, karena semak-semak membutuhkan cahaya, membutuhkan prasyarat-prasyarat hidup lain yang susah diperoleh di hutan hujan tropis, kecuali tanaman tersebut sudah beradaptasi dengan kondisi yang ada. Nah, dengan tingginya keanekaragaman vegetasi tersebut, bahkan ada catatan dalam 1 hektar di hutan hujan tropis itu mengandung 200 sampai 300 vegetasi. Wow, wah, luar biasa tinggi kehayatinya kan. Nah, artinya dengan semakin tingginya keragaman hayati, maka juga akan membuat keragaman jenis satwa liarnya juga tinggi. Burung, mamalia, reptil, amfibi, ya, primata, itu akan banyak sekali. Kenapa? Tentu saja ketika semakin banyak tumbuhan akan semakin banyak tempat habitatnya, tempat pakan, tempat berkembang, sehingga juga akan berdampak dengan keragaman jenis satwanya. Selain memang satwa tersebut cocok dengan habitat yang ada di hutan hujan tropis, sehingga melihat kekayaan hayati yang luar biasa di hutan hujan tropis itu, ayo kita bersama-sama menjaga kelestarian hutan hujan tropis yang tersisa semakin sedikit di Indonesia, karena setiap tahun kita masih mengalami bencana kebakaran hutan, kebakaran lahan. Tahun ini juga kebakaran luar biasa dahsyat. Kawan-kawan saudara kita di Sumatera, Kalimantan, supporter Pro Fauna di Riau juga melaporkan kepada kami bagaimana dampak asap yang luar biasa menimpa anak-anak mereka sehingga sekolah harus diliburkan. Ayo kita lestarikan, kita jaga hutan yang tersisa.